Upernavimmi Nukissiorfeeqqap 2009-mi ikuallannerata kingunerisaanik Nukissiorfiit immikkut isertitaarummata maanna atuisut marloriaatinngorlugit ukiortaamiit akiliisalerput. Tamannalu innuttaasunit mamiagineqaqaaq. Annertuumik atuisarpugut ukiaanerani. SIK-mi aningaasarsiaqaraanni imaluunniit aalisartuugaanni artornassooq. Nunatta annersaani aputaasannerannit aamma ilanngutassaqarumaarpugut, Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Allarluinnarmilli aallarniuteqassaagut. Nunatsinniit uranimik avammut tunisisinnaalernissaq qaninnerujussuanngorpoq. Kalaallit Nunaammi Danmarkilu uranimik avammut tunisassiulernissaq pillugu isumaqatigiissusiorput. Uranimik maani kuannersuarneersumik avammut tunisassiortoqassappat kia aalajangissavaa? Kalaallit Nunaata imaluunniit Danmarkip? Tamanna pillugu oqallinneq uranimut naaggaarluinnarnerup 2013-imi atorunnaarsinneqarnerata kingorna initusimaqaaq. Maannali oqallisigisariaaruppoq. Namminersorlutik Oqartussat nunanullu allanut ministereqarfik sapaatip akunnera kingulleq isumaqatigiissuteqarput. Aatsitassat Kalaallit Nunaata ataaniipput. Uranimulli tunngasoq nunani tamalaani sillimaniarnermut aamma tunngassuteqarpoq. Avammut tunineqartoq nunanut imaluunniit eqimattanut allanut kukkusunut pissanngilaq. Kalaallit Nunaata Danmarkillu isumaat 2013-imi assigiinngissimaqaat, maannali tassa naapeqatigiipput. Inuussutissarsiornermut naalakkersuisoq Randi Vestergaard Evaldsen urani pillugu isumaqatigiissusiorsimanermut atatillugu oqaaseqartinniaraluarparput iluatsinnaguli. Taavalu qulequtarisatsinnut. Upernavimmi kallerup innera Nukissiorfinniit ukiortaamiit marloriaatinngorlugu akitsorneqarpoq. Upernavimmi Nukissiorfeeraq 2009-mi ikuallannerata kingunerisaanik immikkut ittumik isertitaqarunnaarmat akitsuisoqarpoq. Taamaalilluni kallerup innera siorna kilowatt-timimut 1 koruuni 56 øreqaraluartoq ukioq manna 3 koruunit 27 øremut qaffanneqarpoq. Taamaalilluni akit siornamut naleqqiullugit marloriaatinngortinneqarlutik. Kallerup innerata marloriaammik akeqalernera Upernavimmi innuttaasunit naammagiinnarneqarsinnaajunnaarpoq. Akiligassat qaffannerat oqitsuinnaanngilaq. Annertuumik atuisarpugut ukiaanerani kaperlannerata nalaani. SIK-mi aningaasarsiaqaraanni imaluunniit aalisartuugaanni artornassooq. Assersuutigeriartigu ilaqutariit ataatsit siorna qaammammut kallerup inneranut imermullu katillugit 2000 koruuninik akiliisartut maanna qaammammut 3000 koruunit missarluinnaanik akiliisalissapput. Maannalu aalisarfilummat aalisartunut sunniuteqangaatsiassaaq. Sikunniapiloorlutalu iluamillu sikorpiassanata siku nikerartorujussuugami aalisarfiunani iluami. Soorunami taakkua ilaqutariinnut taakkununnga sunniuteqangaatsiartussaasoq. Kallerup inneralu kaperlatsillugu sipaarneqarsinnaanngitsoq Jensine Blytman isumaqarpoq. Kaperlannerata nalaani inummut sunniuteqartarpoq. Piumassuserput annikillisarpoq taarsiornerup nalaani, taamaattumik aamma qulliit pingaartupilussuupput qaamanissaat uatsinnut. Taamaattoq naneruutaannarnik ikumasoqartalernera maluginiarneqarpoq. Annertulaartorsuarmik kalluissooq Upernaviup illoqarfiani. Malunnareerpoq soorlu unnukkut, soorluluunniit illup ilaani naneruutiinnarmik ikumasut. Upernavimmili Nukissiorfiup 2009-mi ikuallassimanera ukioq manna innuttaasunit akilerneqartussanngortoq Upernavimmi innuttaasut naammaginnarsinnaanngilaat. Nukissiuutimmi allat soorlu erngup nukiganik nukissiuutit sinerissami sananeqarnerat aamma Upernavimmiut akileeqataaffigisimavaat. Uanga pissusissamisoortinngilara inuiaqatigiinnut piat. Inuiaqatigiit tassani akileeqataasariaqarput. Naammaginnikkunnaarnerlu takutinniarlugu illoqarfimmi atsioqattaartitsisoqalereerpoq. Tassa soorunami anillatseriarlugit ingerlateqqissavakka, tassa takutinniarlugu Upernavimmiunut akerliuffigivaat taakkua imaat atsiornerit. Tunniunniartussaassavakka akisussaasut. Upernavimmi innuttaasunik atsioqattaartitsinerit januaarip 25-ata tungaanut ingerlanneqassapput, taassumalu kingorna Naalakkersuisunut Nukissiorfinnullu ingerlateqqinneqassallutik. Aatsitassarsioqatigiiffiup Nunaminerals A/S-ip akiliisinnaajunnaartutut nalunaarutigineqarnerata atuuttussaanera sivitsorneqarpoq. Suliffeqarfiullu annaanniarneqarnissaanut taamaasilluni piffissaq sivitsorneqartoq Kalaallit Nunaanni Eqqartuussivik nalunaaruteqarpoq. Nunaminerals A/S-ip akiliisinnaajunnaartutut nalunaarutigineqarnerata atuuttussaanerata 2016-imi februaarip 29-ata tungaanut taamaasilluni sivitsorneqarpoq. Aatsitassarsioqatigiiffiup akiliisinnaajunnaarneranut piffissamik sivitsorneqarnissaa Nunamineralsimik piginnittut Tuluit Nunaanneersut kissaatigisimavaat. Eskimologiimik Issittumilu tunngasunik København Universitetiata ukioq manna ilinniartoqarsinnaajunnaarnera annertuumik annaasaqarfiullunilu ajuusaarnarluinnartuusoq ilisimatut suliffeqarfiutillillu arlallit taama isumaqartut aviisa Information marlunngornermi allaaserisaqarpoq. Suliffeqarfigut Issittoq pillugu annerusumik ilisimatusarsinnaallutillu ilinniarsinnaasariaqarput. Issittup politikkikkut inuussutissarsiutigullu sammineqarnerujussua eqqarsaatigalugu taama iliuuseqarneq pissusissamisuunngilaq. Ellen Arnskjold Arctic Business Networkimeersoq oqarpoq. Tamannalu eskimologi pillugu lektorimiit Frank Sejersenimiit ilalerneqarpoq. Issittoq pillugu ilisimatusarneri Danmarkimiit annikillisaavigineqassappata allaanavianngilaq kuultimik aqqusiniinnarmut igitsilluni, aviisi allappoq. Great Greenlandip mersortarfiata januaarip naanerani matuneqartussanngornera politikkikkut aalajangiunneqarsimanersoq Kommune Kujallermi inuussutissarsiornermut ataatsimiititaliaq ammasumik allagaqarluni Naalakkersuisunut apeqquteqarpoq. Mersortarfiup matuneqartussanngornera Qanoruumi tallimanngormat aallakaatinneqarmat ilanngutassiarineqartoq aqqutigalugu Kommune Kujallermi politikerit aatsaat tusagaqarput. Kujataanilu suliffissaaleqisut ikilisarneqarnissaat pillugu Naalakkersuisut Kommune Kujallerlu isumaqatigiissuteqareersimarmata ataatsimiititaliaq apeqquteqaateqarpoq. Tassa suliffissaaleqinermi apparsaanermi suliaqarluta ingerlatsileruttornitsinni assut tupiallaatigigatsigit maannakkut ukua Namminersorlutik Oqartussat pigisaat imaaliallaannaq maannakkut suliffinnik arfinilinnik, tassa arnanik mersortartunik piginnaanilissuarnik, imaaliallaannaq piffissami sivikitsuarakasimi kalerriillutik suliunnaarsitsilernerat assut tupaallaatigigatsigit. Peqqarniisarniat Islamisk Statimeersut Irakimi 3500-nik inussiaateqartut Naalagaaffiit Peqatigiiffiisa nalunaarusiaanneersarpoq. Taakkua amerlanersaat arnaapput meeraallutillu. Nalunaarusiami taama allaqqasoqarpoq. Islamisk Statimeersut Irakip Syriallu ilarujussuaq tiguaqqavaat, nalunaarusiarlu malillugu peqqarniisarniat kikkut tamarmik ornittagaanni peqqarniitsumik toqumappillaasarput, sorsuttarlutik inunnillu aamma inuppassuarnik toqoraasarput. Inussiaatigineqartut arnat meeqqallu tassaanerupput upperisarsiortuniit yazidineersut. Peqqarniisarniat tiguakkaminnik niaquisarnerat inunnik naalliutsitsillutik ikuallaasarnerat peqqarniitsorpassuarnillu iliuuseqartarnerat nalunaarusiami aamma sukumiisumik atuarneqarsinnaavoq. Burkina Fasomi sapaatip akunnerani kingullermi saassussiviusoq præsidentip Roch Marc Christian Kaborép takusarpaa. Illoqarfiit pingaarnersaanni Ouagadougumi Splendid Hotelimi saassussinermi inuit 32 toqutaapput. Taakkunannga pingasut saassussisuullutik. Peqqarniisarniat Al-Qaidamut attuumassuteqartut saassussineq akisussaaffigalugu oqaatigereerpaat. Inuit saassussinermi toqutaasut nunanit assigiinngitsunit 18-ineersuupput. Nunatta ilarujussuani aputaasattoq Ruslandimi Moskvami aput amigaatigineqanngilaq. Aatsaammi taama aputeqartigaaq. Arfineq-pingasut missaanni ullumikkut issippoq, 10 centimeterillu missaannik ullup ataatsip ingerlanerani apisimavoq. Aputaajaasut ulapputtut meeqqat nuanni sermerupput. Silalu kikkut tamarmik isummerfiginngitsoorsinnaanngisaat eqqartorneqanngitsuunngilaq. Понятно, что людям не угодить, потому что Sila qanoq ikkaluarpalluunniit kikkut tamarmik nuannaalersinneqarsinnaanngillat. Aputeqarpallaarpat, aputaasappalluunniit naammagitaalliuteqartuartuaannarpoq. Aputaajaasulli suliatik suliarissaqqaarpaat. Meeqqat apuseralutik nuannisarput, tassa Ruslandimi ukioq ilumoortoq. Soorlu uani ilanngutassiatsinni kingullermi oqaatigineqartoq nunatta ilarujussua aputaasappoq. Kialaarnera iluaqusuutigineqaraluartoq aputaasannera Arctic Winter Gamesimut nalorninartorsiortitsivoq. Issittormiut unammiuaarnissaanni ujakkaarluni unamminermi aallarfissat ilaanni takusinnaasatsitut aputaasappoq. Ullumilu Nuummi sialualaarmat aput aakkiartorpoq. Timersuutit assigiinngitsut arfineq-marluk silami unammissutaasussaammata aputeqarluarnissaa pingaaruteqarluinnarpoq. Unammiuaarnissamummi qaammat missiliuinnalerpaa silalu taamaatsillugu suli aputaasattupilussuuvoq. Suleqaterput Sivert Olsen Arctic Winter Gamesip allaffeqarfiata silataaniippoq, tassa toqqaannartumik attavigaarput. Siiva, soorlu aputaasannera aaqqissuisunit ernumatigineqalaartoq? Siiva, massakkut. Qanerattaarpoq. Tassa qilanaartuutiginnassavarput, ullumikkut attaveqaatigut kipisaqattaarmata neriussuugut aqagumut suli annermik aputaasannera pillugu tusagassiumaarluta. Taamaattoq suli ilanngutassiassaqarpugut. Ernereernerup kingorna timip ilusaata allanngortarnera arnat amerlasuut imaluunniit ilaasa akueriuminaatsittarpaat. Timimullu naarmioqarsimasumut anaanaasut tulluusimaarutiginerulernissaat aqqutissiuunniarlugu Katuami assit saqqummersinneqarput. Her er det mit eget billede. Aajuna uanga assera. Emilie Benserip ernereernermi kingorna timimi ilusaata allanngorsimanera akueriuminaatsissimavaa. Soorlu naami amiata sukangajunnaarsimanera. Så har jeg selv haft de her sådan Timiga akueriuminaatsissimavara, tamannali anigorpara ajornartorsiutiginerata allaaserisarneratigut oqallisigisarneratigullu. Timiminut akuerinninni takutinniarlugu imminut assilivoq Facebookimullu asseq saqqummersillugu. Stort set alle har været positive. Qujanartumik amerlanernik tigulluarneqarpoq. Timimut ernisimasumut tulluusimaarutiginnittarnissaq aqqutissiuunniarlugu arnat ernereersimasut assilisalerpai. Maannalu Emilie Benserip assilisai Katuami saqqummersinneqarput. Arnallu assigiinngitsunik ilusillit takutinnissaat Katuami pisortamit pisariaqarsorineqarpoq. Soorlu ussassaarutit arnat naaqarpianngitsut takusarpagut. Taava una saqqummersitsineq allarluinnaq takutippaat. Arnat nalinginnaasut qanoq isikkoqarpat, ernereernerup kingorna qanoq isikkoqarpat naavi. Assinillu alutorsartut ilagaat Ikitannguaq Jensen. Decembarip qiteqqunnerani anaananngortoq. Ernereeraluarluni aamma timi kusanarami. Nuannareqaakka aamma soorlu ima makku ilaasa meeqqatik ilanngullugu, ilanngutsikkami uanga assilitikkusussagaluarpunga taamatut. Assinillu saqqummersitsisoq uterfigeqqeriarutsigu. Det eneste ønske er bare, at de andre kvinder, der måske er ked af deres krop, ser Neriuutigaara arnat allat immaqa timimik ilusaat pillugu nanertuuteqartut takusinnaassagaat uagut aamma taakku tulliikkatta. Apeqqutaanngilaq qanoq angitigineq imaluunniit tasineqarneq. Tamannami pillugu arnaassuseq anaanaassuserluunniit millineq ajormat. Ikitannguaq Jensenitut assilisinnissannut pilerisukkuit Emilia Penser Facebookimi saaffigineqarsinnaavoq. Qanorooq naanialissavarput, aallakaatitsinitsinni januaarimi silap kiattaqattaarnera sammereerparput, nunattalu annersaani sila nerumikkallartussaavoq. Tamanna silamik ilimasaarummi tassuugu saqqummiunneqartussamik annerusumik takusaqarfigisinnaavat. Aqagu takoqqissaagut, unnussiorluarisi.